Сунтаар улууһун Кириэстээх потребительскай кооператива быйылгыттан үлэтин-хамнаһын кэҥэтэн кыстыгы туораата. Билигин тэрилтэ хас да нэһилиэккэ бэйэтин салаатын арыйда, онон үүт, эт боруода сүөһүтүн элбэтиигэ эбии хардыы оҥоһулунна. Улуустааҕы корреспондеммыт материалыгар. Сунтаар улууһун Кириэстээх потребительскай кооператива быйыл кэҥээн эбии Бүлүчээҥҥэ уонна Кутанаҕа отделение тэрийэн кыстаата. Кириэстээх комплексыгар 620 симментал уонна Алтай сүөһүлэрэ, оттон Дядин учаастагар 270 эт боруода калмык ынахтара бааллар. Быйыл кыстыкпытын этэҥҥэ туораатыбыт. Быйыл эти билигин эти хайылыкка үһүө үүрдүбүт. 112 үһүөнү. Убай үһүөнү үс оҕустаан уонна үс икки аһылыгынан көһүөхтээхпит. Ыанньык ыстаҥа барыахтаах, эттон үһү уонна ити алтайдарбыт икки үс үһү туохха бордоҥго көһүөхтээх. Алтайтан кэлбит Красностепная аатырбыт үүттээх боруода сүөһүлэри тутан быйыл кооператив ботуччу үүтү ылла. Онон үүт продукцията элбээтэ дииллэр табаҕа астыыр-үөллүүр тэрилтэ үлэһиттэрэ. Йогурт, кефир, үүт сүөгэй уонна арыы оҥоробут. Хайыҥҥы бириэмэҕэ били туохпут продукциябыт ордугун арыы оҥоробут. Хунтаарга неделя биирдэ мииннэйгэ Хунтаарга үстэ киллэрэн олордубут. Маны таһынан хаһаайыстыба сүүрүк аттары үөскэтэр маточнай сылгы үөрүн иитэр. Республикаҕа, Арассыыйаҕа тиийэ аатырбыт Уилл Лавьер сүүрүк сыдьааннара быйыл Мэҥэ Хаҥаласка буолбут республикатааҕы сүүрүүгэ маҥнайгы иккис миэстэни ылан хаһаайыттарын үөртүлэр. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.